Topan, ntar malam gua mau tampil. Lu tampil kagak? Bang Topan mau tampil. Adul juga mau tampil. Emang lu nampilin apa? Topan mau nampil jadi ondel-ondel. Ah, mimpi kagak mungkin. Lu pada ngapain sih di mari? Lu pada ngerecokin orang doang nanti yang ada. Lu ngapain, Pan? Dul, Mot. Bang Memet, Bang Topan boleh kan tampil jadi ondel-ondel? Ntar nih, kalau nyatet, tinta pulpennya jangan dihabisin. Emangnya kenapa Bang Salim, kan bisa beli lagi. Kali aja buat persiapan tanda tangan buku nikah. Udah, Lim, ah. Ah, gue jadi demen. Yo. Astagfirullahaladzim. Natural. Wah, Pak Ustadz sama Jamila udah nyampe sono. Ipe! Iya. Iya, Mak. Ada apaan sih? Sini, sini. Itu Jamila sama Pak Ustadz udah sampai sono. Bentar lagi dia nyampe di mari. Lu tolong liatin, ponten rumah siapa yang paling gede? Buruan lu contek. Ponten apaan sih, Mak? Nilainya yang paling tinggi siapa? Cepetan. Kagak, Mak. Kagak mau. Apaan sih? Lu susah banget disuruh. Gua talipun si Jenap. Oh, Lele telepon. Halo? Halo? Kenapa, Mbak Ayu? Jenap! Pak Ustadz ame Jamila udah ponten rumah lu belum? Durung sih. Belum, kayak kue pret. Kenapa sih? Mungka lu saumpama belum, kita ketemuan yuk. Gua mau bikin rencana. Sebelum Pak Ustadz ame Jamila ponten rumahnya si Fatime. Ntar gua kasih tahu apa yang kudu kita perbuat, ye. Aduh, nyong bingung, Kek. Maksudnya apa ya? Ngelakuin apa kue? Nyong orang ngerti orang mudeng, jelas loh. Belas orang mudeng. Udah gampang, ntar kita ketemuan. Ya, wis tunggu ya, tunggu nang kono ya, darling. Bye-bye. Ya. See you. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ampun, bagus banget ngaji Al-Qur'annya. Andai aja gue bisa ngaji kayak gitu. Entong mau ngajarin gak ya? Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis-sabri was-salah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sadaqallahul azim. Sadaqallahul azim. Alhamdulillah. Sekarang Erin udah mulai tertarik untuk belajar ngaji. Iya Tong, kelak nanti aku nggak mau kenal sama cowok yang nggak mengenal Allah. Itu yang aku takutkan. Seperti kata sabda Rasulullah, dunia itu perhiasan. Sebaik-baiknya perhiasan adalah wanita yang solehah. Amin. Mudah-mudahan ya Tong, aku bisa jadi wanita yang solehah seperti sabda Rasulullah tadi. Amin. Yah, ternyata barusan cuma mimpi. Tapi walaupun tadi cuma mimpi, kok rasanya indah banget ya? Mabune ya Allah. Astagfirullahaladzim. Ayo, Iya. stop. Duh, siapa tuh, Duh? Nggak tahu, Bang Topan. Kok dia ngotorin rumah kita? Jangan-jangan Bang Topan, dia nggak mau rumah kita menang. Jahat sekali. Bang Topan, Abdul punya ide. Abdul mau kerjain mereka boleh? Boleh. Siap. Kenapa sih? Makanya, lo, keset. Eh. Rasain, jahil sih. Astagfirullahaladzim. Duh, ide kamu hebat. Iya dong, tos. Kok malah dia ngotorin kampung kita? Siapa dia nih, Rin? Pak Ustadz, kayaknya ada yang nyuruh mereka berdua dia buat kotorin pekarangan rumah Ayeh. Iya Pak Ustadz, lagian kalau petugas kebersihan masa kagak tahu tempat sampah. Ini kan tempatnya bidadari. Iya sayangnya. Nih kayak gini-gini kagak bisa dibiarin nih Pak Ustadz. Nih bisa menimbulkan fitnah nih. Memet sebagai ketua panitia kebersihan bakal menindak tegas pelakunya. Apalagi petugas kebersihan kayak gini. Weh, gitu dong, Met. Keren lo. Buka aja nih penutup mukanya. Ayo buka cepetan. Coba lihat siapa nih pelakunya nih. Astagfirullahaladzim. Mama ke, Bener-bener kodok ya. Mami Lela. Pokoknya Met, Mama ke sama Polela ya kudu didiskualifikasi alias gugur jadi peserta lomba. Astagfirullahaladzim. Besok narik gimana ya? Tong, Mak, lah yang ngelamperin apa? Mikirin apa sih? mikirin apa entong, Mak? Kenapa? Apa entong tadi dijamret? Astagfirullahaladzim. Terus gimana Tong? Kalau nggak ada handphone kan Tong nggak bisa narik ya? Ya itu dia, Mak, masalahnya. Kalau handphone entong kagak ketemu juga, entong harus ngurus ke kantornya. Nggak apa-apa deh. Namanya juga musibah. Udah nggak usah dipikirin. Mendingan sekarang Tong istirahat ya. Besok kan ada pertunjukan Betawi. Ya, Mak. Ini kenapa ini? Kebalik gitu. Lagi beresin, Met. Kerjanya yang bener ya Bang ya. Ini semua tanggung jawab Memet sebagai ketua panitia. Kalau kenapa-napa yang jelek Memet. Pokoknya harus bagus dah, harus cakep. Dog, Bang Topan mau jadi ondel-ondel. Wah, pasti keren Bang Topan. Nanti ada musiknya, pasti banyak yang nonton. Topan, ntar malam gua mau tampil. Lu tampil kagak? Bang Topan mau tampil, Adul juga mau tampil. Emang lu nampilin apa? Topan mau nampil jadi ondel-ondel. Ah, mimpi kagak mungkin. Lu pada ngapain sih di mari? Lu pada ngerecokin orang doang nanti yang ada. Lu ngapain, Pan? Dul, Mot. Bang Memet, Bang Topan boleh kan tampil jadi ondel-ondel? Lu yang ada-ada aja sih, Pan, Pan. Lu berdua udah dah, jadi timore aja. Ye, Biar lu duduk tenang, anteng, ngeliatin acara, tepuk tangan, pulang. Oke? Ya sekarang lu pulang sono, berdua. Lihat aja, Topan jadi ondel-ondel. Iya. Topan! Haha, syukurin. Lu pulang, Mot. Sono juga lu. Men, itu kenapa sih si Topan kagak boleh jadi ondel-ondel? Ya, lu yang bener aja. Topan masa disuruh jadi ondel-ondel? Topan segini. Ini segini. Gimana caranya? Met, kagak boleh begitu ah. Memet tahu kagak kalau kayak gitu namanya Memet apa ya? Diskriminasi. Dan Ipe paling kagak suka ya sama orang kayak begitu. Memet jahat. Ya elah, gua lagi baik, astaga. Untung ada di rumah nggak ya? Kok nggak diangkat-angkat sih? Kenapa sih si Memet tuh kagak pernah bisa ngeliat orang dari hatinya, kelakuannya, apa yang dia bisa. Lama-lama Ipe sebel sama Memet. Ya